Пу Асхыс аймаандағы Хакасия правительствозының программазынзар кирілген аалларның пірсі. Хызыл Ағбанда пасхыларындағы ох чіли аалның кӧрімі иптелген, олғаннарға ойнаҷаң орын пӱдірілген, полған на сӧбіре суғ алҷаң чир сабылған. Чалғыс чурттығ улуғ кізілерге паза кӧп палалығ сӧбірелерге пу ох программа хоостыра турах хырларын алыстырып алар оңдай пирілген. 70 муң ахча оларға чонға социальный полызығ пирҷең устаныстаң сығара позылған. Че аалдағыларны уламох тың ӧріндірче мал ӱчӱн ахча тӧленчеткені. Мындағ полызығ оларға Асхыс аймаандағы чонға тоғыс пирҷең кін пастыра иділче. 2013 чылға читіре інектер ле ӱчӱн тӧлелҷең. Анаң хойлар паза аттар ӱчӱн тӧлирдеңер чарадығ алылған. Чон амды пір інек ӱчӱн 3300 салковай алча, хойға 300 салковай килче, чылғы ӱчӱн 900. Пістің аймахта 36 кічіг аал, 15 чылда тӧлеебіс 20 миллион азыра салковай. 16 чылда 24 миллион азыра ахча тӧлел парған. Чонға полысча ол программа. Кізілер малларын ӧскірчелер, тоғынчалар личный подсобный хозяйстволарында. Кічіг ааллардағы чон пу ахчаны чылда ікі хати алча. Пастағызын аларға тіп, олар пу чектерін июнь айға читіре пиріпчелер. Чылның ікінҷі чардығына кӧріл парған ахчаны алып алар ӱчӱн тізең, кирек пу чектерні ноябрь айға читіре тимнебізерге кирек. Оларның ӧӧні полча мал нимҷізі пасчатхан паспорт. Анда мал санынаң пасха інектерге паза хойларға хайдағ прививкалар турғызылғаны таныхталча. Чектер пирілчелер аал хони министерствозынзар. Ну, 1 январьдаң сығара кӧмес алызығлар пол парған ол постановлениеде. Ол ахчалар пирілерлер, кем 3 чыл чуртап салған пу кічіг аалларда. Паза пір алызығ. Кічіг аалзар килген кізі 3 чыл мал-хус тударға кирек. Ол сарин Хакасияның аал хони министерствозы паза аймахтағы чонға тоғыс пирҷең кін ідӧк прай тӱптестірер.